Enw yw James Williams. Mae prynder arian gyffredin trwy'r wlad. Mae'r Brexit busnes ma'n dod ymlaen. A ni'n jyst moyn gwybod beth oedd ei farn beth yw'r dyfodol a beth yw'r problemau bydd gyda ni yn cefn gwlad. Fy enw yw Max Parry a dwi'n dod o Llanllwni. Fi wedi dod yma i siarad â Ben amdano Signal 5G a band eang uwchgyflym ar ddaws Ceredigion. Enw fi di Ngharad Williams, dwi'n rheolwr ar siop lan loft yn Llambed a heddi fi wedi dod i ofyn i Ben Lake am gymorth sydd i busnesau yn trefi bach fel Llambed. Yn ddiweddar mae Cyngor Sir Ceredigion wedi derbyn tipyn o arian o Undeb Ewrop i cynnal a agor llwybrau cyhoeddus cerdded a marchogaeth yn y sir. Beth yw'r farn di am parhau'r bydd sodiad yn erbyn gwyneb Brexit nawr a mae arian cyffredin yn y lawr ydy? Mae unrhyw arian sydd wedi cael ei glisnodi o gronfeydd Ewropeaidd erbyn hyn, ond hefyd cyn blwyddyn nesaf, mi fydd Llywodraeth Brydeinig, os oes angen, yn garantio'r arian. Felly fydd y cronfa yna, a unrhyw arian sydd wedi cael ei clisnodi i Gyngor Ceredigion mwyn wneud y gwaith yma, yna o hyd. Mae'r pwynt chi'n codi o ran beth fydd y drafodiaeth nesaf. Nawr, os mae'r Llywodraeth Prydeinig yn gwreiddiol yn parhau gyda'r polisi o llyfnder, mae hynny yn mynd i golygu gwasgedd ariannol. Mae'r broblem, fe. Tra bod fi'n cytuno a deall pan mae llywodraethau a un o cynghorau yn treol blaenoriaethu gwasanaeth gofal iechyd a addysg, wy'n deall hynny. Wy'n credu cyn bod ni'n mynd ati i edrych ar toriadau pellach, dewch chi'n eistedd yn ôl to, crafu'n pennau unwaith ar rhagor, a gwela os na modd i ni uno rhai o'r hen bocsys yma fel petai. Na fe. Fel bod ni'n gallu bod y bint na yn mynd yn bellach. Na fe, fel holistic approach o'n gweud yn Lloegr yn fe. Fi'n licio hynny, yn y ddara to. Ond diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n iawn, Ben. Diolch yn fawr, James Arthur. Diolch. Dywedodd Plaid Cymru yn 2017 yn eich manifesto bod byddwch chi'n cefnogi byd eang uwchgyflym a Signal 5G ar draws Cymru. Yep. So, pa mor realistig yw hwn? Wel, gyntaf i gyd, mae e'n bosib, mae e'n realistig. O ran band eang cyflym iawn ac ultra-fast, mae rhaglenni Llywodraeth Cymru i darparu hwn mae un cymal wedi digwydd nawr, mae wedi dod i ben, a mae tipyn o bobl yn anhapus, yn wedig yn ardal ni, le dyn nhw ddim wedi cael darpariaeth bod nhw wedi cael y ddewyd fydden nhw yn derbyn yr gwasanaeth newydd yma. Nawr ten, y newyddion da yw, mae yna cynllun newydd ar fi'n dechrau, felly wy'n gobeithio trwy hynny hefyd, fydda modd cysylltu ar ran fwyaf tai sydd gyda ni ar hyn o bryd. Nawr, o ran y 5G, y 5G, mae e wedi bod yn dechnoleg, mae pobl yn cysylltu fwy gyda dalodd trefol a dinesig. Ond fe ges i cyfarfod ddiddorol iawn da cwmni yn Cisco yn ddiweddar, a maen nhw wrthi'n treialu darparu 5G yn ardalodd gwledig yn yr Alban a hefyd yn Lloegr. A maen nhw wedi gweud, a ges i sioc o'r ochr orau, bod nhw diddordeb mawr i edrych yn Canolbarth Cymru. Felly, oedd e'n rhywbeth technoleg o'n i'n meddwl falle fydde'n cymryd 10, 15, 20 mlynedd i ni gweld jyst y dechreuad ohono fe. Nawr mae'n edrych yn digon posib fydde'n dod yn gynt. A felly, rhwng y ddau beth, wy'n eitha hyderus fyddwn ni yn gweld gwellhad yn y dyfodol agos. Be fi'n stryglo gyda ar hyn o bryd fel rhywun sy'n rhedeg siop yng nghanol Llambed yw'r sialensau sydd 'da ni ar hyn o bryd a pethau fi'n gweld sy'n mynd i ddigwydd cyn bo hir, pethau fel habits siopwyr yn newid a hefyd wrth gwrs y Brexit. So mae'r lot o ffactorau allanol gyda fi ar hyn o bryd i ddelio gyda rhywbeth sy'n eitha personol i fi. Wel, gyntaf i gyd fi'n credu mae rhaid i gwleidyddion fel fi i gofio, dylai'r baich ddim fod i gyd ar y pobl sy'n rhedeg y busnes fel chi, achos i chi'n brysur yn rhedeg y busnes. Felly byddwn ni'n aml yn gweud, wel, os unrhyw beth mae eisiau ni'n neud fwy hydrach na chi. Pan mae'n dod at heriau allonol yma, Brexit ac ati, mae gymaint chi gallu neud i weithio wrth eich gilydd, a fi'n gwybod bod hynny ar waith, a fi'n gwybod mae pethau da yn cael ei ddigwydd, yn dechrau digwydd gyda chi. Mae fi'n gwybod bod e'n gweithio yn galed, achos chi ddim yn gweithio trwy dydd, chi ddim yn rhedeg trwy dydd, a wedyn chi'n gorfod dod i'ch gilydd ar ôl ni dar nos. Ond i dyfal barhau dy fe. Achos mae'n dechrau cael effaith, a chi'n dechrau enw i'r dre, a dechrau gwneud brand i'r dre. O'r edrych nawr tu hwnt i Brexit,
cael gymaint o bobl lleol i brynu'n lleol, dyna beth fydd y brif, chymod, dyna beth fydd yn gwneud y gwir gwaniaeth. A felly, cael brand cryf fel chi'n dechrau wneud, dyna'r ffordd o wneud e. Felly, diolch chi, a felly allwn ni weithio felly i wneud hynny. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Hapus iawn. Mae'n rhaid i ben, oedd e on the ball. Oedd e'n gwybod yn iawn beth o'n i'n trial awgrymu, oedd e'n gwybod yn iawn, a ges i ateb da gyda. Hoffwn ni'n weld yn sefyll lan yn San Steffan a falle proposal bach o legislation neu rhywbeth i wella sefyllfa fan hyn yn Ceredigion. Oedd ddim gyda fe ateb penodol, ond gaethon ni sgwrs. Fi'n teimlo fel bod e'n gwybod beth yw safbwynt ni a gobeithio fydd e'n gallu gweithio gyda ni yn y dyfodol i ddod at ein gilydd i ddod â cwbl o atebion i'r dre.